to my channel. Oh yeah. Hello guys, welcome back to my channel, Andrew Valenciali. Oke guys, hari ini saya akan berkongsi dengan Anda semua berkaitan dengan ilmu hutan dan macam mana harus kita lakukan apabila di dalam hutan. Oke, let's check it out. Baiklah guys, saya akan berkongsi dengan Anda semua 12 tips yang penting apabila Anda berada di dalam hutan. Bagi mereka yang kaki travel, mungkin rasanya dia sudah penuh dengan ilmu di dada dan ilmu itu sudah tersemat kemas di dalam dadanya. Oleh itu, apabila kita menghadapi pelbagai situasi, kecemasan, kelangsungan hidup dan sebagainya, kita harus punya ilmu. Oke, baiklah. Yang pertama, lumut tai kera. Kalau kita jalan di waktu malam, terutama di hutan padat dengan air terjun atau sungai, bila kita berjalan dalam gelap, kita akan nampak ada benda bercahaya berwarna hijau. Ala-ala benda yang pendar cahaya. Benda yang bercahaya itu ialah lumut tai kera. Bila siang, dia tidak akan kelihatan. Bila malam, dia akan keluarkan cahaya walaupun dengan bantuan sedikit daripada cahaya bulan ataupun bintang. Yang bestnya, lumut ini hanya tumbuh di denai laluan binatang ataupun orang. Jadi kalau sesat, ikut saja laluan ini di waktu malam. Yang kedua, ular tedung. Kalau terserempak dengan ular tedung, jangan terus panik. Masa dalam hutan, jangan buat gerakan mengejut. Nah, undur sedikit demi sedikit. Ular tedung dia tidak akan mematuk bila kepala dia tengah kembang penuh. Baliknya akan mematuk bila kepala dia kembang separuh saja. Oleh itu kita acak-acak bagi ular itu kembang penuh dengan ranting kayu dan berundur pelan-pelan. Nah, yang ketiga, apabila kita menghadap kera ataupun lutung dan spesies yang sama. Spesies kera tidak akan lari bila kita libas dengan sebatang ranting kayu. Malah dia akan lebih melawan, lincah dari gerakan ranting kita. Untuk halau kera, patahkan pokok renek dengan daun dan ranting yang mengembang dan hayunkan pada kera itu. Baru dia akan lari. Rasionalnya, ranting dan daun yang kembang itu nampak lebih besar dari sebatang ranting. Nah, yang keempat, apabila kita berhadapan dengan harimau. Kalau memancing dalam hutan, sedang di dalam hutan, tiba-tiba bunyi penuh dengan unggaskan. Tiba-tiba dia senyap, jadi sunyi sepi. Biasanya ada haiwan yang menghendap. Siapa lagi kalau bukan tok belang nih. Harimau, akar dan beruang. Dan pelbagai pemangsa lain. Selepas hutan jadi diam, kemudian disusuli dengan bau hamis, confirm tok belang. Nah, apalagi letupkan satu mencun bola lah, baru dia akan lari. Yang kelima, beruang madu. Hutan paya di Malaysia ini banyak beruang madu. Yang kecil tuh sekerat pinggang dengan dada warna oranye. Kalau terserempak, kita yang perlu menjerit dan buat seperti mau kejar beruang berkenaan. Otomatis beruang itu akan lari. Yang keenam, kepala air. Kalau kemah di tepi sungai, jangan buat kemah yang betul-betul tepi air. Buat di bahagian kawasan pokok-pokoknya yang besar. Dan tandakan satu batu yang besar. Kalau tengah malam batu itu hilang, maknanya air tengah naiklah. So, berhati-hati. Yang ketujuh, tanda-tanda kepala air. Kalau hujan di hulu, biasanya akan ada kepala air. Air naik dari dalam perbesaan paras 5 kaki, tidak sampai 10 minit. Nah, tanda-tanda lain yang kita perlu tengok ialah kehadiran buih-buih putih di tempat yang tidak ada buih. Kalau tempat air jatuh, mestilah ada buih kan. Maksud saya di sini, di tempat ataupun di tengah air mengalir biasa, tiba-tiba keluar buih yang sangat banyak. Itu tandanya arus bawah lagi laju dari arus atas. Lepas itu akan ada daun basah hanyut
dan barulah ada perubahan warna air dari jernih ke warna oranye coklat dan confirm airnya keruh. Biasanya perubahan ini sekejap saja dalam 5 ke 6 menit sebelum arus besar datang yang dinamakan kepala air. Yang ke-8, apabila kita masak air, jangan ambil air di tepi sungai, ambil yang ada di tengah atau tempat yang mengalir deras. Rasionalnya, tikus, rusa, kancil, babi, dan pelbagai binatang dia akan kencing di tepi sungai. Arus akan tolak air kencing itu ke tebing. Jadi ambil yang di tengah-tengah. Itu adalah selalu kami lakukan apabila berada di dalam hutan. Yang ke-9, binatang besar. Kera atau monyet akan lari dan buat bising bila ada bahaya, yaitu harimau, gajah, badak, seladang, dan lain-lain. Kalau dari jauh dengar bunyi kera buat bising, tentu ada binatang besar tengah lalu. Yang ke-10, makan makanan yang dimasak seperti ikan bakar dan sebagainya. Semasa di dalam hutan, mesti makan sampai habis dan hanyutkan tanam ataupun buang di tempat selamat lebihan makanan, sebab bau makanan ini akan menarik perhatian beruang kera gajah untuk datang bertandang. Ini sangat-sangat berbahaya, guys. Yang ke-11, buat semua perkara sebelum jam 5 petang. Biasanya bila kami di dalam hutan, kami akan selesaikan semua urusan masak, mandi, membasuh sebelum jam 5 petang. Sebab dalam pukul 5 lebih, hutan sudah sangat gelap. Disebabkan oleh kanopi pokok dan kecondongan matahari dan ketebalan hutan, dia akan cepat jadi gelap. Nah, yang ke-12, hutan yang bising dengan bunyi unggas lebih baik di waktu malam daripada yang sunyi sepi. Bila hutan sepi, mesti ada apa-apa yang tidak kena, seperti kehadiran pelbagai binatang-binatang yang berbahaya, harimau, beruang, dan binatang pemangsa yang lain. Oke guys, jadi tips ini sangat penting bagi Anda semua. Dia sangat berguna apabila berada di dalam hutan. So, tanamkan tips-tips ini di dalam hati Anda apabila Anda pergi travel. Oke guys, sampai di sini saja perkongsian untuk kali ini. Kita akan berjumpa lagi di dalam video saya yang akan datang. Goodbye.